ṭhen 10 ṭhen khat kawhhran ah a pek dah lotu pawl hrangah leice in ṭhen 10 ih ṭhen khat hi cu kawhhran ah pek ding hrimhrim a si. Asinain cumi khal na pek lo asile khuitawk hmun tal ah na pek le a ṭha timi ka lo sim ding. Kawhhran timi hi ṭhen 10 ṭhen khat le peknak dangdang ruangih mailam ah kekar reromi pakhat cu a si ve. Asinain ṭhen 10 ṭhen khat pek ruangih kawhhran a nung vivo, a um vivo hi cu a si bik lo. Asinain peknak hi cu Khristian pawl ih kan nun a si mai. Pathian ih leilung a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek. Khristian cuih Khrih a zumtu pawl khal in kan nun, kanmah hi midang pektu, midang hrangah kan si rimrim hi a si. Okay, leilung tlunah thil ṭha minung thawn pehparmi pakhatnak ah kan rel hmaisa ding ih, leilung tlun hmun tampi ah hin raltlan in mah umnak khua le ram ral pawl nih buainak phunphun a um ruangah um ngam lo ih raltlan tampi bawmtu a tam bik hi Khristian pawl an si. Refugee bawm tam bik hi Khristian pawl kan si. Cu lawng si loin minung harhdamnak ding hrangah siizung tivek a phunphun kan ṭulsammi thil ṭha phorhsuaktu hi tuahsuak tam bik hi Khristian pawl a si. Cu lawng si loin fimzirnak lam khalah fimnak ṭha ṭha zirsuak thei dingah tawlreltu hi Khristian biaknak hi a si. Leilung tlunah thil ṭha rel cawk lo a tuahsuaktu, a peksuak, a bawmtu hi Khristian pawl kan si. Curuangah Khristian pakhat si na cing, ṭhen 10 ṭhen khat kawhhran khalah pek dah lo, farah le sisi lo, nei em em ve, sumpai lawhman ṭha ṭha nei ve ko nain voikhat khal kawhhran ah ṭhen 10 ṭhen khat na pek dah lo asile khuitawk hmun ah na pek le a ṭha ding? Leilung tlunah mi harsa, bawmṭul, ngakṭah, minung tampi a um. Cumi pawl hrang khalah na sumpai hmang ding a si rimrim. A bikin Laimi kan si. Kan Kawlram ah, kan Chin State ah tuah harsat mang bangin ei le in ding nei lo, harhdamnak lam khalah a phunphun kilkip ih harsat kan ton lai caan khalah na fangkhat fanghnih ihsin thok na neihmi pawl kha mang siang lo ih na um a si le cu, number one, na piangthar lo ruangah a si ding. Cuih peknak nun Jesuh Khrih thawn nan pehzom lo tikah mi zaangfahnak khal na nei lo, mi harsa bawm duhnak khal na nei lo. A bikin Khrih ih Jesuh kan biakmi Pathian hrang khalah na ṭuan duhnak na nei lo. Ziang ruangah? Pathian asilole Jesuh Khrih kha na sungah a nung lo ruangah a si. Okay, Jesuh le keimah rundamtu ka Pathian a si ti zum na cing ih na pek siang lo asile kan ruat tlang dik pei. Na na ṭuan, lawhman ṭha ṭha na ngah, kawhhran ah na pek lo, mi farah na bawm lo, na ngahmi sumpai kha a zapin inn le lo leinak ah, na nunnak ah ei le in thawthaw einak men hrang lawngah na mang asile thuruat ding tampi um. Kiangkap ah harsat mangbang bawm ṭulmi tamtak a um lai caan ah na bawm lo. Okay, kan ruat ding. Harsa bawm kan ti ding. Okay, harsa bawm. Bawmnak diltu an um caan ah fangkhat, fanghnih, fang 10, fang 20 te na pek menmi kha lungkim in diriam hrim lo. Cuvek fang 10, fang 20 te pek men cu kawhhran ah ṭha tein one tenth le peknak phunphun ih pektu pawl khal in fang 5, fang 10 a lenglam ah mi harsa bawmnak hi an tuah ve so khaw. Kawhhran khalah one tenth pek dah lo, peknak dangdang pek dah lo ih mi harsa bawmnak ahcun fang 10, fang 5 te pekmi ah diriam em em ding a si rimrim lo. Kawhhran tal ah na pek lo ruangah mi harsa, mi farah bawm ṭulmi na hmuh caan ah a thawng a thawng in na suah ding hi a si. Cutin na pek ruangah kei cu kawhhran ah one tenth ka pek nawn lo ding ti lungput suakter ding khal cu a si rimrim lo. Tu ka sim duhmi sawn cu kawhhran ah le ṭhen 10 ih ṭhen khat pek duh lo, mi farah harsa le bawm duh lo na si pang le mi farah harsa pawl tal cu bawm aw ti te kha lo sawmnak video tawite hi a si sawn. Lungawi.